Hei, Olli on siin ja täna lähen ma esimest korda Margi esindusse. Või noh, ma lähen esimest korda autoga Margi esindusse. Või noh, ma lähen esimest korda autoga Margi esindusse niimoodi, et nad teevad mingit tööd. Sest et... Pane intro. Meeldib ridagu hääl. Mulle meeldib. Nüüd, kuhu ma lähen ja miks ma lähen? Ma lähen BEM-i esindusse seoses siis airbagi tagasikutsumisega. Ma olen varem käinud Audi esinduses Aaduga lihtsalt niisama infot pärimas ja samamoodi ühe teise Audiga olen käinud Audi esindusest varuosasid ostmas, sest et mujalt ei olnud saada. Ja nüüd ma lähen esimest korda nii-öelda remonti. 2000 kuni kuskil 2006. aasta BEM-id, 3., 5. ja X5 seeria omad siis. Neil on juhi rooli sees on detonaator, mis on Takata oma, millel juhul kui see õhku lendab, siis sealt lendavad igasugused metallitükid välja, mis võivad olla ohtlikud. See on viimasel ajal nüüd nii suureks läinud, et USA-s BEM-i esindus isegi ütleb, et ei, pargi oma auto ära, me tuleme treileriga, viime enda juurde, teeme korda ja toome sulle treileriga tagasi. Aga Eestis seda ei ole. Nii et nüüd ma siis sõidan ühe airbagi pärast Tallinna. Nii, jällegi välja tulnud see probleem, et mul on mitu päeva näidanud kütuse seier sükene 30-35 liitrit kütust paagis. Tulin tanklasse ja vaatame, palju siin tegelikkuses peab olema. Kui see näitaks õigesti, mida ma ei usu, sest et päris paar päeva on juba näidanud ja ma olen siin üle 100 kilomeetri sõitnud sellega, kui ta on niimoodi näidanud, siis mul peaks paaki minema kuskil 60 liitrit kütust, sest et autodata järgi on mul 93 liitrine paak. Nii et vaatame, palju siis see läheb. No nii, paak on täis ja siia sisse läks 84 liitrit kütust põhimõtteliselt, mis tähendab seda, et mul kas kütuse seier valetab või keegi on pannud siia suurema paagi sisse ja ma olen enam kui kindel, et viga on kütuse seieris. Tegelikkuses enne kui ma sõitma hakkasin, ma tegelikult proovisin ka oma speedoblokki või instrument clusterit siis resetida. Aga kuna mu pikslid on siuksed nagu nad on, siis ei tulnud kohe esimese korraga välja ja mul hakkas kiire. Nii et ja proovime järgmine kord, kui ma tean, et mul kütuse seier juba valetab. Nüüd, miks ma lähen seda Nüüd, miks ma lähen seda airbagi vahetama? Põhjus on lihtne. Igal pool on suur tulitakus, et kõik need airbagid saaksid vahetatud. Ja juhul kui see võib mulle tõsiseid vigastusi teha või lõppeda surmaga.
ja kuna siis esindusel ei ole mingisugust infot, et mul oleks kunagi seda vahetatud, siis targem on minna ja ikkagi ära vahetada see. Ma ise küll ei plaani matsu panna, küll aga ma ei saa rääkida teiste inimeste eest, kes tuleb tahtlikult, sõidab tuppa, kes on purjus, kes lihtsalt ei jälgi liiklust, kes jääb roolis magama, kes teeb mingisuguse lolli vea, kes ei pane tähele, mida iganes. Endale ma võin peaaegu loota, aga teiste juhtidega teistesse juhtidesse ma siukest lootust panna ei saa. Nii et parem karta kui kahetseda. Nii et kui sul on mingisugune BMW, kas siis 3. seeria, 5. seeria või X5, mis on siis toodetud vahemikus 2000 kuni 2006, võid julgelt helistada margi esindusse ja uurida, kas sinu autol on airbagi recall tehtud ja kui ei ole, siis lepi aeg kokku ja mine vaheta ära igaks juhuks. Okei, mida teenindust? 10:45 läksin infoletti, rääkisin selle kutiga mingisugune 5 minutit, andsin võtmed ära. 11:02 vana tuleb, et meil oli väike ettevalmistus tehtud, et vahetatud, kõik korras. No jah, ega siis muud ei ole, kui testida, kas uus airbag töötab. Nüüd, kui sul on 2000 kuni 2006 aasta BMW ja sul on airbag juba vahetatud, siis võid visata sellele videole like'i. Kui sul on 2000 kuni 2006 aasta BMW ja sul airbag vahetatud ei ole, sa võid visata sellele videole like'i. Kui sul on mõnest muust ajastust BMW, siis võid visata selle videole like'i. Ja kui sul on mingisugune muu auto, võid sa visata sellele videole like'i. Ja kui sul autot ei ole, võid ikka likeida. Kui sa seda juba teinud ei ole, siis kindlasti subscribe minu kanalile, kui sind huvitavad minu tegemised, minu autod, mis nendest saab, igasugused seigad. Ja alla kommentaariumisse võid sa kirjutada Takata. T-A-K-A-T-A. Ehk siis see, kes tegi neid vigaseid airbag'e.